Signuruzzu, dâ matina nzina â sira iu ti cercu, sempri cu l'arma satata staiu, pirchì ti cercu e nun ti trovu. Comu lu pizzenti addiunu di jorna cerca na muddichedda di pani, iu m'arrivotu circannu a tia. La me miseria mi separa di tia. Ah, sbinturatu ca sugnu, unn'haiu statu tuttu stu tempu pi n'attruvari cchiù la strata di casa? Di stu munnu mi sentu furasteru. La me superbia mi purtau assai luntanu. E accussì, mentri mi giru e m'arrivotu circannu a tia, lu me cori mi sussurra: fatti nicu, levicci manu e basta cu ssa camurrìa ca si nuddu mmiscatu cu nenti. E accussì, alleggiu alleggiu, mi stringiu la jinocchia nta lu pettu, comu lu picciriddu intra la panza. E mi fazzu nicu, nicu comu un cicireddu, ma no cchiù nicu di na furmicula. E finalmenti levu lu sguardu di lu me muddicu e a lu celu lu isu. E tu si ddà c'aspetti a mia.